Nan dam cio hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 biangrei thlep ni 22 zinglei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu thlichia nih Kanpalet peng ah inn 195 renglo a hrawh pinah inn zuat saṭil 37 an thi. Sagaing kahdohnak ah PDF pali an nunnak a liam. Ralhrial mawṭaw lehnak in mipi pakhat a thi. Cawkak khua um sac kuttang pitu sitphu PDF ralkap nih luhhnawh in an kah. Sangkhua bawi zung zong an khanghpiak hna. Sagaing peng Ngeunzing khua ah Pyosawṭhi ralhrang pathum kahthah an tong. Sac ralhrang nih mipi mawṭaw hmang in meithal kuan le thilri an phorhmi pakapha nih an tlaih. India ram nih rupee 2000 ca tangka a thah lai timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Thlichia nih Kanpalet peng ah inn 195 renglo a hrawh pinah inn zuat saṭil 37 an thi. A luancia May ni 14 cyclone thlichia ruangah Chin ramkulh thlanglei Kanpalet peng chungah inn 195 renglo a rawh pinah inn zuat saṭil 37 an thi i mipi 1,700 tluk harnak an tong tiah Kanpalet peng mipi ukhruainak nih May ni 21 ah thanca an chuah. Hi thlichia ruangah inn le lo, CDF Kanpalet headquarter le sakhan dang, lam le sul a rawkmi hna cu furpi tlak hlan ah a rawkmi le mipi har a tongmi hna bawmhchanhnak an herhnak kong le Emergency Response Committee dirh a sinak kong zong an langhter chih. Kanpalet peng ah inn 195 a rawkmi chungah hin inn 16 cu um awk ṭhalo in a rawk. Mah pinah biakinn 33, sianginn panga, quarter inn 16, ek-inn pathum le tikhonnak tin pathum zong an rawk. Cun inn zuat saṭil a simi sia pali, caw pakhat, naa 21, meheh pali, vok pakhat le ar paruk an thi. Mah pinah chimtlak dumhau tlanglo, lam le sul a rawkmi hna zong pehzulh in cazin kan lak lio a si caah kan langhter kho rih lo. A rawkralmi le harnak a tongmi chungkhar hna caah bawmhnak pek a duhmi hna nih Kanpalet peng mipi ukhruainak, Kanpalet myo pitu Aochoyi Tadin Ṭhohpianyi a phuaih Facebook page zongah pehtlaihnak tuah khawh kan si tiah an langhter chih. Sagaing kahdohnak ah PDF pali an nunnak a liam, ralhrial mawṭaw lehsualnak in mipi pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Sagaing peng chaklei kam ah rallam a sialmi sac ralhrang le tualchung PDF hna karlak ah kahdohnak a chuak i PDF ralkap pali nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. Cu pinah sac ralhrang nih rallam an sial caah ralhrial mipi hna nih an i citmi mawṭaw lehsualnak in nu pakhat a nunnak a liam i paruk nih hliamhma an tuar tiah theih a si. May ni 19 zing suimilam 6 tluk ah Sagaing peng Padu khua lei ah rallam a sialmi sac ralhrang thazaang 30 hrawng cu mipi hriamtlai phu fonh nih an kahdoh hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac nih an hmanmi bomb lamsualnak ruangah PDF minung pali an nunnak a liam hi a si. Mipi hriamtlai phu sakan pakhat cu sac ralhrang nih mei in an khanghpiak hna hnu ah ralhrang nih an hmanmi bomb cu PDF ralkap pali nih an i lamh sual. Sac ralhrang lei zong an fak ngai caah hnulei an kir ṭhan tiah KSPDF nih People's Spring ah thawng an thanh. May 21 ah sac ralhrang nih Kancikung khua le Padu khua cu mei in an khanghpiak hna caah khua chuahtak in a zammi mipi mawṭaw lehsualnak in kum 25 nu pakhat a nunnak a liam hi a si i minung paruk nih hliamhma an tuar tiah tualchung media hna nih an langhter. May ni 19 lio kahdohnak ah sac ralhrang an fak ngai caah thazaang an chap i rallam an rak sial ṭhan. Sac hriamngan kahmi nih vawlei zong a tlerh dih. Nihin ni tiang sac ralhrang le tualchung PDF phu fonh karlak ah pehtlai in kahdohnak a chuak tiah min langhter duh lomi tualchung mi pakhat nih a chim. PDF pakhat palik nih tlaih ding in an kulh lio ah bomb a puah hnawh hna i palik pali an thi. Magway ramṭhen Natmauk peng Mintechi khua pawngah PDF pakhat cu palik nih tlaih ding in an kulh lio ah bomb a puah hnawh hna caah palik pali an thi tiah kan theih. May ni 20 zing suimilam 10 tluk deng ah Mindeci khua in pe 100 tluk aa hlatnak Phupun Restaurant dawr pawngah palik 10 tluk cu bomb puahhnawh an ton hi a si. Mission tuah ding in ka va kal. Restaurant dawr pakhat ah rawl ka ei. Cucaah sac ralhrang lei nih ka umnak an theih caah keimah tlaih ding in an ra. Dawr chung an luh hlan ah leng ah ka chiahmi ka cycle an check lio ah ready tein ka cycle chungah ka chiah. Bomb cu remote control in ka puah hnawh hna hnu ah ka zaam. Ralhrang hna cu cycle pawng ah an i teng ko tiah Natmoh PDF Captain Aung Din nih a chim. Bomb puah khawh in a zammi PDF pakhat cu palik pakhat nih meithal in a kah nain a kheng lo, asinain a tliknak ah lung aa chuih caah a ke ah hliam a tuar. Bomb puah hnawhnak in palik pathum cu a hmun ah an thi i hliam a tuarmi panga chungah pakhat cu lampi ah a thi. Sac ralhrang nih PDF Captain Aung Din cu an kawlhawl nain a himnak hmun a phan cang tiah kan theih. Chawkat khua um sac kuttang pitu sitphu PDF ralkap nih luhhnawh in an kah. Sang khuabawi zung zong an khanghpiak hna. Tanintari ramṭhen Palaw peng Chawkat khua ah umhmun a khuarmi sac ralhrang kuttang pitu sit hriamtlai phu hna cu PDF ralkap nih luhhnawh in an kah hna pinah khuabawi zung zong mei in an khanghpiak hna tiah theih a si. May ni 19 zan suimilam 10 tluk ah Chawkat khua Block 2 sang ah sentari a cawngmi Pitusit ralhrang phu hna cu PDF ralkap nih an luhhnawh hna caah suimilam 2 chung kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah Pitusit ralhrang phu hna cu hnulei kir in an hmunkhuarnak tlanglei ah an zaam i mipi ralkap PDF phu nih sang khuabawi zung cu an khanghpiak hna i an hrawhpiak dih hna tiah Khettit nih a ṭial. Kahdohnak ah PDF ralkap in meithal zun hnih an lak khawh. Cu hnu zan suimilam 12 le cheu tluk ah sac ralhrang nih ral bawmtu an rak thlah hna caah mipi ralkap PDF hnulei an tolh ṭhan tiah theih a si. May ni 20 ah sac ralhrang nih Chawkat khua mipi 40 hrawng an tlaih hna i an hrem hna hnu ah pa paruk le nu pakhat hna cu Palaw khuapi hrambunh Khalaya Hnishinga Battalion umnak hmun ah an kalpi hna tiah theih a si. Sagaing peng Ngiongzing khua ah Pyosawṭhi ralhrang pathum kahthah an tong. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Ngiongzing khua um Pyosawṭhi ralhrang pathum hna cu tlaih ding in an luhhnawh hna lio i an zaam caah an kah hna i an pathum ning in an thi tiah Unicorn Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. May ni 18 zan suimilam 11 tluk ah Sagaing peng Ngiongzing khua um sac ralhrang kuttang phu hna he i fonh in mipi harnak a petu Pyosawṭhi Min Zaw le a nupi Tatamma le Tatamma i a ṭapa Caw Zaw Wing an zapi pathum hna cu tlaih ding in an luhhnawh hna i an zaam caah an kahthah hna hi a si tiah theih a si. Mipi nih thawng a kan pekmi a dik le dik lo ṭha tein kan hlathlai hnu ah va tlaihkhih hna ding ah kan luhhnawh hna hi a si. Mipi hna cu voi tam ngai harsatnak an pek hna caah voi tam ngai ralrinnak kan pek hna nain an ngaih lo caah atu bantuk in kan luhhnawh hna hi a si. Pyosawṭhi pawl nih sac ralhrang kaih he kan naihniam in kan um caah kan him lai tiah a ruat hlah u. Mipi hna cu harsatnak pe hna hlah u tiah cah kan in duh hna tiah Unicorn Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit ah a chim. Sac ralhrang nih mipi mawṭaw hmang in meithal kuan le thilri an phurhmi pakapha nih an tlaih. Mandalay ramṭhen Ngayung peng Naci khua pawngah sac ralhrang nih khuami mawṭaw hmang in hriamnam le thilri dang an phurhtermi cu tualchung mipi ralkap pakapha hna nih an tlaih tiah khuami pakhat nih a chim. May ni 20 Naci khua pawngah sac ralhrang nih khuami mawṭaw hmang in hriamthil an phurhtermi mawṭaw pakhat cu Ngayun peng Pakapha hna nih chekhlatnak an tuah hnu ah faipuan faisik kuan 400 renglo, 9mm kuan 30 leng le sac ralhrang uniform hna cu an tlaih hi a si. Mah ni lila ah sac ralhrang hna nih umhmun an khuarnak tlang cungin Irrawaddy tiva kam khuate hna cu hriamngan in an kah pinah inn pakhat zong an khangh tiah kan theih. Naypyidaw Kaimpia khua kar mawṭaw khondennak in minung pathum an thi, 11 hliam an tuar. May ni 21 zinglei suimilam 10 ah Naypyidaw le Kaimpia khua kar mawṭaw lampi ah Madala min in khualtlawng citmi mawṭaw le Hijet truck i pah sualnak in minung pathum an thi i minung 11 hliam an tuar tiah mi bawmchantu hna nih an langhter. Mawṭaw an i pahnak hi Naypyidaw Kaimpia mawṭaw lam cung Shwepainaw pawng ah a si i minung 11 hliam an tuar i pathum an thi tiah Khema mi bawmchantu phu Magway nih an langhter chih. Hi mawṭaw pahsualnak ah pa pakhat le nu pahnih an thi i hliam a tuarmi hna zong mi bawmchantu phu hna nih an thlopbul hna tiah kan theih. India ram nih rupee 2000 ca tangka a thah lai. India ram chungah rupee tangka ah a sang bik 2000 ca tangka tlap cu kan thah cang lai tiah May ni 19 ah thawngthanhnak an tuah. Rupee 2000 ca cu atu lio ah tangka thlen in US dollar 24.5 a si. Hi tangka 2000 ca kan thah ruangah mipi le chawletthal a tuahmi hna caah dawnkhantu a si lai lonak kong India cozah Financial Department TV nih a chim. Rupee 2000 ca tangka cu atu lio ah hman khawh a si rih nain a hnu bik 2023 September 30 ni thawk in ṭuanvo ngeitu zung ah ap in 2000 nakin a niam deuh in thlen khawh a si lainak kong thawngthanhnak a si te lai tiah a chim chap. India ram Prime Minister Narendra Modi cozah nih rupee 500 ca thlennak le 1000 ca tangka an rak thanh bal cang pinah 2000 ca zong 2016 kum ah an rak serchuahmi cu atu ah thah a tim ṭhan tiah kan theih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmili Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.